Hoy quiero presentarles una propuesta que busca orden, eficiencia y claridad en cada paso del trabajo con nuestro equipo Reefer. La base para trabajar bajo un mismo estándar con criterios claros, corregir fallas en tiempo real y asegurar que cada unidad Reefer pase por un proceso ordenado y eficiente. Con este orden no solo vamos a resolver los problemas de raíz, sino que también reduciremos el desgaste físico y mental de nuestro equipo en conjunto, cuidaremos nuestra salud, fortaleceremos el trabajo en equipo y sobre todo liberaremos tiempos en cadena, desde la cotización, la reparación hasta la data que se sube al sistema como proceso final, evitando la sobrecarga actual. Bueno, la implementación de los procesos va a permitir mejorar la precisión de las cotizaciones, va a reducir los tiempos de reparación. El sistema, como se mencionó, va a optimizar el uso de los recursos, va a nivelar las capacidades técnicas y va a aumentar la eficiencia operativa en conjunto del equipo, ¿no? Asegurando mejores resultados, mejor ambiente laboral y la satisfacción al cliente. Para lograr una optimización real, debemos entender cómo los primeros pasos del proceso influyen en el resultado final. Por eso, antes de proponer las mejoras, vamos a mencionar cómo estamos operando el día de hoy. Como proceso de cotización, el problema actual el cual estamos atravesando sería reprocesos por inspecciones incorrectas en reparación y sistema, identificación deficiente de piezas y uso inadecuado de part numbers, bajo aprovechamiento del tiempo operativo, fallas en documentación técnica, fotografías incompletas, errores en etiquetas, stickers, extracción indebida de partes en unidades ya cotizadas o sin condición definida, pérdidas económicas directas como los costos por depósito, aumento de costos operativos, que es cuando reposicionan las unidades por esos problemas, deterioro en la relación con los clientes, disminución de la productividad, corrección de las fallas generadas por el mismo equipo técnico, impacto negativo en el desempeño general, aumento de estrés laboral y deterioro del clima del trabajo. A partir de ahora vamos a empezar a proponer la implementación de acciones específicas orientadas a fortalecer los procesos ya existentes. Como primer punto, la capacitación. En este caso se está proponiendo implementar una estrategia de capacitación más dinámica, incorporando contenidos audiovisuales. Este formato no solo va a ser más accesible y más claro para los técnicos, sino que también garantiza una capacitación más uniforme y eficiente. Además, toda esta información va a estar organizada y va a estar disponible para su consulta, lo que va a facilitar el proceso de la inducción y formación de los nuevos técnicos que se integren al grupo. No como actualmente se está manejando, que el personal que ingresa tiene que aprender con el transcurso del tiempo, ¿no? Como punto número 2 es los stickers rojos de inspección. Se propone que usaremos stickers rojos para marcar rápidamente los puntos que requieren la reparación, como los cables cortados, sensores u otros daños de la unidad Reefer, para que el técnico no tenga que revisar nuevamente y podrá identificar de inmediato las fallas, ganando tiempo en el proceso de reparación. Como tercer punto sería el orden del cable 440. El momento de cotizar es obligación del técnico ordenar el cable en todos los casos sin excepción. Esto va a permitir que si el cable esté en buen estado, en el proceso de reparación se pueda omitir este paso y se pueda ganar tiempo. Y si se encuentra un corte en medio del cable, se repara la parte afectada, se vuelve a colocar correctamente de una sola vez y esta responsabilidad sería exclusivamente de quien cotiza. La intención es no realizar reprocesos. Como cuarto punto serían las charlas técnicas de los temas críticos. Cuando surjan temas críticos en los racks, como los diagnósticos complejos de las unidades, cuando realizan unidades que dan vueltas porque no logran diagnosticar, se realizarían pequeñas charlas técnicas o capacitaciones. La intención es que con estas acciones todos nos vayamos alineando técnicamente de forma progresiva. Como quinto punto, los repuestos para el PTI. Se está proponiendo habilitar cables 440, plugs, coils, selenoides, sensores y algunos repuestos básicos para realizar pruebas de PTI. La intención es evitar perder tiempo buscando o armando dichas piezas y también de que se retiren de otras unidades solo para poder pasarles la prueba. Esto estaría habilitado para cada rack, ¿no? Punto número 6, las fotos y las evidencias. En este caso se está proponiendo realizar una capacitación para estandarizar las fotos y las evidencias que se requieren subir al sistema, tal como lo solicita la línea, ni más ni menos, para alinear al equipo técnico con esta información.
Punto número 7. El grupo de WhatsApp. En este caso se está proponiendo habilitar un grupo de WhatsApp donde se mantenga un link con información ordenada de los part numbers, los manuales y los datos necesarios para cotizar. Si bien esta no será la función principal del grupo en mención, este contenido va a formar parte del proceso de cotización, por eso que se está mencionando ahora, y va a ayudar a tener la información al alcance y de forma ordenada. Punto número 8. El uso del sticker rojo en la cotización. Se propone el uso del sticker rojo como el sticker de cotizado. Así será obligación del técnico colocar su nombre y la fecha. Y cada que un sticker rojo se coloque, se tiene que validar para asegurar que el motivo por el cual se está colocando sea real. O sea, por ejemplo, para evitar que las unidades que supuestamente ponen por fuga, supuestamente ponen por jitter, sean por lo que en realidad dicen que es. Porque se están identificando muchas unidades que le colocan que está por fuga, le colocan que está por jitter, pero en realidad no tienen eso. Y la intención es que muevan el rack, pero a la larga es un reproceso. Además, bueno, si la unidad está por bajo ohmiaje, el técnico igual debe pasarle PTI. Algunos no lo hacen. Y si tiene alguna alarma, también podría anotar los detalles en el sticker para que cuando llegue al primer nivel se puede continuar de inmediato con el proceso de cotización y ganar más tiempo y no hacerlo desde un principio. Como punto número 9, mencioné las linternas. Ya que se propone dar prioridad que cada técnico cuente con una linterna, ya que es indispensable realizar cotizaciones de forma precisa. Sin una linterna es de alto riesgo omitir observaciones. Quizás no parezca tan importante, pero por experiencia personal podría decir que lo es. Como décimo y como último punto sería la rotación del personal reincidente. En este caso se está proponiendo que los técnicos que no realicen correctamente las cotizaciones, que es el primer punto de partida, y persistan en las mismas fallas, asuman tareas como desmontaje de TTL, programa Jitter, apoyo al equipo de auditoría y traslado de repuestos al almacén, quizás limpieza de racks, que realicen el trabajo físico que suelen hacer los auditores, como por ejemplo ellos que enrollan y desenrollan los cables 440 para que comprendan la importancia de una buena inspección y la cotización. Los auditores, que son los más minuciosos en sus verificaciones, ellos van a ayudar que los técnicos identifiquen sus errores y se vayan puliendo poco a poco. Estoy seguro de que muchos van a preferir corregirse antes de que se le asignen estas tareas. ¿Correcto? Bueno, como siguiente punto serían las secciones específicas en la cotización. El técnico de monitoreo se está proponiendo, acá lo coloqué porque a mí me parecería que por turno el técnico de monitoreo se encargue de esto, pero puede ser de todas formas otro técnico, no necesariamente el que realice el monitoreo. Realice el PTI sistemático de todas las unidades que se encuentren posicionadas. Esto va a agilizar el proceso, ya que inspeccionar una unidad que ya pasó PTI se reduce a una inspección visual, optimizando los tiempos de forma significativa, ¿no? Como segundo punto, en la foto del PTI del 0948, se implementará la obligación de subir al sistema la foto que evidencie que están realizando la actualización del software 0948 y no solamente el 0942 y 0940, ya que actualmente no se está enviando esa evidencia, y esto va a garantizar que se constate la actualización y va a apoyar a la propuesta adicional que presentaré más adelante sobre la optimización del uso de las herramientas de actualización. Punto número 3 sería el llenado de los stickers de cotizados. Cuando un técnico cotice, no solo debe colocar la cantidad y las piezas requeridas. A partir de ahora tendría que colocar todas las observaciones que requiera la unidad reefer para su corrección. Así, al ver el sticker, el técnico tendrá claro desde el inicio todo lo que le debe hacer a la unidad, evitando perder tiempo en revisiones adicionales, buscando las herramientas o corrigiendo por partes mientras se descubren observaciones durante el proceso. También añadir el término data, que asegurará la descarga de la información en caso se requiera y posteriormente se pueda validar, ¿no? Y evitar contratiempos más adelante. Y bueno, acá hay un ejemplo de las fotos de los daños con sticker rojo exponiendo puntualmente la corrección. La intención es que se estandarice, que cuando se cotice se tenga que colocar y especificar dónde son los puntos de corrección para que el que repare directamente vaya hacia donde tenga que reparar. ¿Correcto? Bueno,
Todo este proceso que se está proponiendo se tiene que hacer respetar. Se le dará seguimiento y se corregirá al equipo técnico cuando sea necesario, ya que este es el inicio de la optimización que estamos mencionando en cadena, lo que nos va a permitir acortar los tiempos de forma significativa y va a facilitar la siguiente etapa, que es la reparación, ¿no? Bueno, el proceso de reparación actual, mencionamos rápidamente cómo estamos operando a día de hoy, que es ausencia de herramientas fundamentales, individuales y compartidas, limita reparaciones oportunas y eficaces en el rack, proceso de reparación empírico y no estandarizado, lo que genera inconsistencias, retrasos debido a cotizaciones incorrectas, mal posicionamiento de unidades según reparación, distribución y organización deficiente del equipo, los sorteos, retraso en entrega de repuestos, desigualdad en habilidades técnicas, pérdida y daño de herramientas, ¿correcto? En el proceso de reparación, la propuesta que se está acá mostrando vendría a ser como primer punto la dotación de las herramientas. Se propone que en cada rack de reparación cuente con herramientas esenciales: comba, cinceles, bombona, limpiador, silicona, megómetro, taladro, calentador, escalera. También algunas herramientas que pueden ser de uso compartido, evitando el traslado innecesario de maletas. Eso lo menciono porque yo personalmente podría decir de que yo tengo un canguro en el cual son las herramientas primordiales las cuales yo siempre utilizo. En raras ocasiones se llegan a utilizar herramientas un poco más grandes y esas se pueden utilizar de uso compartido, porque el hecho de que en su mayoría todos traslademos todos los días maletas se puede evitar. Entonces, más adelante voy a explicar el respaldo del por qué necesitamos estas herramientas disponibles, y se implementará de todas formas, ¿no?, un plan de seguimiento para asegurar su cuidado y su preservación en el tiempo, ¿no? Como punto número 2, las tuercas y los pernos en el rack. Cada rack de reparación tiene que contar con pernos, tuercas y piezas recurrentes, organizado de forma segregada por medidas. Pernos o tuercas de 10, 11 y 13 pueden ser extraídos de TTL. La intención es optimizar los tiempos de búsqueda para sacar unidades que quizás por esos pequeños detalles pueden salir operativas, ¿no? Punto número 3, los jefes de equipo. Actualmente los jefes de equipo no tienen un rol definido. Esta propuesta inicia con sus nuevas responsabilidades para que en el equipo, trabajando en conjunto, logre mejores resultados. Ellos, por ejemplo, se van a encargar de verificar diariamente el estado de las herramientas y la disponibilidad de los insumos en cada rack. Cinta virginia, silicona, ¿no?, bombona para buscar fugas, asegurando que siempre estén al alcance del equipo. Dejarán de tener un rol solo operativo para asumir responsabilidades de control y seguimiento. Van a garantizar que la propuesta que estamos mencionando se cumpla y la operación fluya de forma óptima. Esto se recalca y se hace hincapié que será más que nada en un principio, hasta que todos se nivelen. Más adelante ya no va a ser tan necesario. ¿Ok? Punto número 4, rotulación de las herramientas. También se está proponiendo la rotulación de las herramientas por color o numeración para identificar a qué rack pertenece. La intención es evitar los intercambios entre ellas y va a facilitar el seguimiento en caso de que lo deterioren. Punto número 5, candado de las herramientas, ¿no? También implementar cajas de herramientas con candado, o en este caso podemos utilizar las que tenemos en el segundo nivel, que pueden ser asignadas, bueno, en este caso serían asignadas al jefe de equipo al inicio de la jornada. Punto número 6, taladros destornilladores. Se propone implementar taladros destornilladores independientes para cada técnico. Más adelante se expondrá el respaldo, pero este nuevo equipo, cuyo modelo ya ha sido evaluado y es de bajo costo, ayudará significativamente en el proceso de reparación. Ojo que solo se usará como destornillador, mientras que los taladros actuales van a seguir utilizándose exclusivamente para las perforaciones, ¿no?, ya que esos son son de mayor valor. Punto número 7. Organización de equipos. Se propone organizar estratégicamente el equipo por rack, según el tipo de reparación crítica, eliminando los sorteos, actualmente como se asignan las unidades. Este cambio va a facilitar el aprendizaje masivo, va a alinear las habilidades de reparación y va a fortalecer el trabajo en conjunto. Se menciona de forma breve ya que es un punto más extenso, pero se recalca porque se tendría que implementar. Punto número 8. Capacitaciones de herramientas. Esta es otra de las capacitaciones primordiales para el equipo, ya que busca generar una cultura de cuidado.
explicando que ciertas acciones reducen la vida útil de las herramientas, como por ejemplo los taladros de 12 voltios que ya estaban disponibles en el taller antes de que se compraran calentadores con las baterías de 20 voltios y de 5 amperios. Como no hubo un control ni una capacitación sobre este riesgo, los técnicos comenzaron a intercambiar las baterías de 20 voltios de 2 amperios a la de 20 voltios de 5 amperios. Y bueno, supuestamente inclusive mencionaron que era más rápido, ¿no? Lo cual es lógico porque es mayor amperaje. Pero a la larga dañaron los equipos y perdimos como tres al mismo tiempo, simultáneo. Y esta situación va a seguir ocurriendo porque no lo corrigen y porque no hay una capacitación. Entonces, este es un claro ejemplo de cómo es indispensable capacitar en ese aspecto para mantener las herramientas, ¿no? Y bueno, en este caso el taladro independiente, como se mencionó, sería únicamente para destornillador. Y el modelo, bueno, lo pasaría, pues no, si están interesados, se los pasaría igual directamente el que yo ya le hice seguimiento, que para mí es suficiente, ¿correcto? Acciones específicas de la reparación. Como primer punto se propone dotar a los jefes de equipo con boot splits, terminales y otros insumos para correcciones inmediatas. Es un costo mínimo comparado con el tiempo que se ahorra al sacar unidades operativas. Así se evitan retrasos y optimiza la salida de los equipos, ya que en su mayoría requieren de este tipo de correcciones mínimas. Punto número 2. Rotación de jefe de equipo. Se propone rotar a los jefes de equipo para masificar el aprendizaje y ecualizar una cultura de orden y responsabilidades. La intención es que en su momento alcancemos todos ese nivel técnico y de liderazgo. Punto número 3. Estandarización de capacitación en reparaciones críticas. Esta sería otra de las capacitaciones con soporte audiovisual para estandarizar el método de reparaciones críticas. Así, todos repararemos de forma rápida, eficiente y bajo el mismo criterio, garantizando calidad y reduciendo tiempos de reparación. Punto número 4. Se propone una distribución de equipo más estratégico, eliminando los sorteos actuales y optimizando la responsabilidad del jefe de equipo y del grupo de técnicos. Una de las responsabilidades que tendría el jefe de equipo es asegurar que las reparaciones se realicen de forma óptima. Por ejemplo, ellos recogen, verifican y segregan previamente los repuestos necesarios en coordinación con el stock del almacén. Muy importante. Esto permite que el equipo avance con las unidades y realice de inmediato el reemplazo de piezas y correcciones necesarias, ganando tiempo. Además, el jefe de equipo va a brindar el soporte en reparaciones críticas, que es donde más se requiere su apoyo, enfocándose en garantizar que todo el equipo en conjunto quede operativo y se respeten los procesos, en lugar de centrarse en reparar sus propias unidades como actualmente están haciendo. De igual forma, así como existen jefe de equipos en rack de reparación, se tendría que asignar jefe de equipo en los rack de cotización para realizar seguimiento y también identificar los errores y corregirlos en tiempo real, ya que se sabe que el inicio de un buen proceso se corrige en el cotizado, como mencionamos anteriormente, y que al momento de reparar, evitar esos contratiempos, ¿no? Punto número 5, el grupo de WhatsApp. El mismo grupo de WhatsApp que se mencionó para organizar los par number en un principio, los manuales y las capacitaciones audiovisuales, se utilizará en el proceso de reparación. ¿De qué forma? En la confirmación de los TTL, programa header, falla de despacho, y para eliminar en este caso los formatos físicos, y si aún lo necesitan, se puede realizar al finalizar el turno y no uno por uno como actualmente se solicita para realizar una confirmación. Con una cotización correcta, el técnico va a reparar, va a subir sus fotos, lo confirma en el grupo al finalizar cada unidad. El jefe de equipo que se mencionó va a verificar que toda esa información esté completa. Cuando está correcta, y bueno, en caso se requiera, él se encargaría también de bajar la data, ¿no? Evitando los errores y contratiempos cuando los líderes suben la información. A futuro, al minimizar todos estos contratiempos actuales por la falta de información requerida, esta verificación sería responsabilidad directa del líder, quien confirma la información de las reparaciones. Una vez que el técnico confirme en el grupal su operatividad, en el grupo va a permitir que el líder ahí realice la verificación y constate que las fotos sean las necesarias y asegurar que la data sea bajada en el caso que se requiera, ¿no? Además, también el grupo va a permitir rastrear el historial del contenedor filtrando su número, facilitando el seguimiento de las dichas unidades. En un ejemplo de reparación en auto, se propone, en este caso, las reparaciones que son después de las 3 de la tarde,
cuando el almacén que está bajo la oficina esté cerrada, evitando los estimados físicos de subir e ir al almacén y dar una vuelta por todo el almacén. Se propone que se envíen estos estimados por la red directamente al almacén para que ellos lo impriman, así que el técnico vaya de frente al almacén, selle su estimado y retire sus repuestos. En caso que el almacén aún así requiera su sello de líder, este igual se puede realizar, pero al finalizar el turno de forma masiva, todos los estimados, ¿no? Bueno, como punto número 7, esto fue algo que se implementó, pero a ir en el último punto sería, al finalizar el turno, se actualizarían el estatus de las unidades, si es que aún lo requieren, ¿no? Porque para eso estaría el WhatsApp para confirmar en tiempo real ya directamente, ¿no? Bueno, como siguiente, acá estoy mencionando el destornillador mecánico. Esto es un video corto, un tiempo promedio para que vean un ejemplo, ¿no? Simplificando, que es algo quizás deducible, ¿no? Pero es una información adicional que un destornillador mecánico es de 300 a 600% más rápido que un destornillador manual, y que obviamente que es entre 6 y 6 veces más eficiente, ¿no? En términos de velocidad. En un ejemplo de un cambio de power plug o split kit, realizando desde el corte del cable con el alicate y el uso del taladro, un tiempo promedio es de 3 minutos. Y podríamos exagerar hasta que, digamos, el técnico tenga costumbre de poder realizarlo de esa forma, 5 minutos, pero no es más. Esta es otra comparación, un tiempo promedio del cambio de motor evaporador en buenas condiciones es de 2 minutos, e información adicional, ¿no? Que también es válida. En el caso del destornillador manual, puedes aflojar un tornillo de 6 a 10 segundos, en cambio con un mecánico puedes aflojar de 1 a 2 segundos, o sea, es simplemente óptimo. El beneficio adicional, que es el más importante, además de la velocidad, el destornillador mecánico va a reducir el esfuerzo físico del técnico, lo que va a permitir mantener un ritmo constante durante tareas prolongadas y disminuir el riesgo de fatiga o las lesiones por los movimientos repetitivos al realizarlo manualmente. Esto es muy importante, ya que hay muchos técnicos que se quedan horas extras, pero sabemos que después de las 3 de la tarde el ritmo no es el mismo que al que ingresan, y todo lo que se quedan quizás hasta las 7 de la noche lo cargan al siguiente día, que entran igual de forma temprano. Y bueno, adicionalmente acá una información, ¿no? Que el tiempo promedio para desmontar un panel evaporador es de 2 minutos y medio, con o sin remaches. ¿Por qué? Porque el taladro te puede ayudar inclusive a quitar los remaches, no como normalmente se quita con el cincel y la comba, sino con una broca, que es mucho más rápido. Bueno, ayudaría también a que los técnicos puedan realizar los trabajos de heater para buscar fugas de una manera más fácil, ¿no? Y bueno, como siguiente propuesta son el uso estratégico en los equipos de programación. En este caso, como primer punto se está proponiendo lo que se mencionó anteriormente, ¿no? La implementación de la foto del software en los PTI visuales para constatar que se realicen las actualizaciones en el proceso de cotización e inspección. La intención es evitar que los equipos de programación se usen para actualizar durante la reparación y solamente estén enfocados en bajar la data una vez se termine de reparar, evitando los reprocesos, ¿no? Como punto número 2, dotar de adaptadores USB por rack para las actualizaciones de los software. Los modelos con controller negro ya traen estos adaptadores de fábrica, ¿no? Los actuales, pero algunas unidades antiguas que en su momento tuvieron un controller azul fueron reemplazadas por un controller negro, pero no cuentan con los adaptadores. Entonces, si se habilitan estos adaptadores, simplemente se conecta y se puede actualizar estos modelos sin depender tanto de la tabla de actualización, ¿no? Ahí nos aliviaría un poco. Como punto número 3, la organización estratégica del posicionamiento de las unidades. En este caso, se está simplificando que el rack 1 y el rack 2 sean netamente para reparaciones. Acá lo simplifiqué, pero se entiende que el rack 1 vendría a ser 2 y 6, rack 2 10 y 14 y sucesivamente. Y bueno, como se mencionó, rack 1 y 2 reparaciones, rack 3 y 4 exclusivamente para PTI. La intención es generar un orden para facilitar el uso eficiente de los equipos de programación, como por ejemplo, en este caso estamos poniendo un ejemplo de dos tablets de actualización. Rack 4 y Rack 3 comparten una tabla de actualización. Rack 2 y Rack 1 comparten la otra. Al momento de utilizar las herramientas en este orden, como se está mencionando, el Rack 4 termina de utilizar la herramienta de actualización, luego lo pasa a la 3.
y solo entre ellos van a compartir el equipo de actualización. Así los técnicos van a saber exactamente en qué rack está la herramienta. En el caso de la tarjeta Carrier, al contar con una sola por el momento, esta pasaría en orden desde el rack 4, el rack 3, el rack 2 y el rack 1, manteniendo el mismo principio de orden para optimizar los tiempos y evitar buscar las herramientas aleatoriamente. Bueno, la finalidad es buscar organizar el uso compartido de los equipos entre los racks para evitar pérdidas de tiempo buscando las herramientas, asignando los puntos fijos que se mencionó, y se mejora la eficiencia, se reduce el gasto físico y aprovechamos mejor el tiempo en el turno, ¿no? Como siguiente punto, este es un respaldo de la propuesta de las herramientas. Lo leo rápidamente. Tener las herramientas organizadas y cerca del técnico reduce los tiempos muertos, mejora la productividad y minimiza los errores. Además, evita el desgaste físico, mental, ¿no? También al eliminar recorridos innecesarios y distracciones, permitiendo al técnico enfocarse en su trabajo con mayor eficiencia. Un ejemplo, como un cirujano en el quirófano, las herramientas están organizadas y entregadas al momento por el equipo asistente. Nadie imaginaría que el cirujano deje a su paciente para ir a buscar un bisturí al otro cuarto. Lo mismo aplica para los técnicos. Su eficacia va a depender qué tanto tengan todo lo necesario al alcance. Y el impacto, ahorro de tiempo, mayor productividad, bienestar físico, salud mental, cultura de eficiencia y orden, ¿correcto? Bueno, como siguiente sería el respaldo de la creación del grupo de WhatsApp que se está mencionando, ¿no? Para la validación en tiempo real, con el objetivo de evitar retrasos operativos y garantizar un flujo eficiente en el proceso de cotización y reparación. Se propone implementar un grupo de WhatsApp para realizar verificaciones en tiempo real. Beneficios clave: validación técnica inmediata, revisión en tiempo real de las fotos, piezas, estado y observaciones, reducción de reprocesos y errores documentarios, comunicación directa entre técnicos, validadores y líderes, eliminación de formatos físicos en reparaciones. Esta medida complementa el sistema digital y mejora la trazabilidad, eficiencia y calidad del proceso técnico. Adicionalmente, implementará, como se mencionó, un link fijo a un repositorio en Google Drive integrado al grupo de WhatsApp, que centralice información técnica clave, manuales por marca y modelo, part numbers, videos de capacitación, procedimientos estandarizados y control de horas extras por Forms Google. El último punto muy importante, un problema que desde que entré venimos teniendo. Algo tan simple como una encuesta de Google. Colocan el nombre del líder que autorizó que se quedara, ¿no? La hora en la que está saliendo, se puede inclusive añadir una foto si es que se requiere a la hora que está saliendo del rack, ¿no? Y eso va a ir entrelazado a un Excel. El Excel va a estar ahí con el nombre del técnico, las horas por día, tan simple como que el líder al otro día tendría que validar ese Excel, que los técnicos son los que en su mención él sabe que se quedó, ¿no? Y a fin de semana se comparte, así como el cuadro que nosotros mantenemos de la nombrada, se comparte el de las horas extras de todo el equipo. Así todo el equipo semanalmente va a validar que sus horas sean las que ellos se están quedando, pues, ¿no? Tan simple como eso. El objetivo, ¿no? Es garantizar el acceso inmediato a la documentación esencial, fortaleciendo la autonomía del equipo técnico, apoyando la estandarización del proceso que se está mencionando en todas estas propuestas, ¿correcto? ¿Por qué se tendría que añadir un grupo más? Para evitar la sobrecarga de la información del grupo que ya mantenemos actualmente y optimizar el flujo operativo, se propone el añadir un grupo más, y en este caso 3 grupos serían los que nosotros tendríamos como por finalidad. El primer grupo sería el que ya tenemos actualmente, que es de uso exclusivo para los tipos de PTI, los boletines, los ultimátum de la línea, para facilitar las consultas rápidas respecto a esa información, ¿no? El grupo número 2 sería el que estaríamos añadiendo, que estamos proponiendo, que es para confirmar todas las reparaciones realizadas, las unidades TTR, los programas Hitter. Bueno, la intención es hacer seguimiento en tiempo real y confirmar las unidades que en sí todas están operativas. El grupo número 3, que ya existe,
pero deberíamos ser añadidos, es el grupo de auditoría, ¿no? Donde los técnicos pueden consultar también en tiempo real las observaciones específicas o algunas dudas que en su defecto tengamos, y con la evidencia también que ellos mandarían por nuestras fallas, sabríamos exactamente con certeza dónde está el daño y cuál es el punto exacto a reforzar, sin necesidad de sobrecargar a los líderes, bueno, con las consultas que actualmente realizamos, y también sin tener que adivinar, pues, ¿no? Los puntos en los cuales nosotros tenemos que tomar más en consideración, ¿no? Bueno, y netamente auditoría, a ellos encargarse de validar qué es lo que va y no va, netamente de ellos sería su función de resolvernos estas consultas, ¿no? Bueno, con todo esto, no solo busco estandarizar los procesos, sino también busco generar una cultura de trabajo más justa, saludable y colaborativa. Hoy en día muchos técnicos no son valorados simplemente porque no corren, bajo un sistema que ya es ineficiente por naturaleza. Aún así, hacen su mayor esfuerzo físico para cumplir con los procesos desordenados que no reflejan su verdadero aporte. Hay técnicos que por falta de experiencia pueden tardarse días en resolver una falla o inclusive en las reparaciones, ¿no? Le puede tomar más tiempo, mientras que otros con mayor conocimiento lo solucionan en minutos. El problema es que al resolverlo tan rápido o reparar tan rápido, no se percibe la complejidad del diagnóstico ni se valora su capacidad de reparación, digamos. Es importante que aprendamos a identificar y reconocer este nivel de eficiencia, porque no todo se mide con tiempo invertido, sino en resultados y criterio técnico. Mi intención es que dejemos de medir el rendimiento por velocidad y empecemos a valorar el compromiso, la técnica y el trabajo bien hecho. Que podamos organizarnos como equipo, con roles definidos como se mencionó, tareas claras y responsabilidades compartidas. Que todos avancemos hacia un mismo objetivo común, la eficiencia y el sentido común de, bueno, en este caso, la salud, pues, ¿no? Además, esta estandarización no solo va a beneficiar al personal técnico, sino también al área sistemática, que son los líderes, quienes van a tener menos carga operativa gracias a estos procesos más claros, a los datos más precisos y a una mejor trazabilidad. Los problemas e incidencias van a poder solucionarse en tiempo real, con seguimiento efectivo, pues, ¿no? Optimizando los resultados en cada etapa. Este proceso busca que trabajemos mejor, más unidos, con la salud por delante, como para mí en mención es lo primordial, y con el reconocimiento que merecemos como equipo. Gracias.